Cyfres ydy hi am efeilliaid o'r enw Deian Addoli, a mae gennyn nhw bwera hyd. Felly maen nhw'n gallu rhewi I rhieni nhw i'r unfan drwy ddeud gair hyd ac anelu rhyw fath o belydr o oleini tuag atyn nhw. Dyma'r rhieni'n rhewi i'r unfan. Sy'n caniatáu i'r plant wedyn fynd ar eu hantur bach eu hunan, a lle maen nhw'n cyfarfod bob math o anifeiliaid a creaduriaid a choed sy'n siarad a bob math o bethau. So rwy'n mynd I gweld sbectol haili? Oedd e fyma ddau funud yn ôl? Rhybyd I rew! O'n eisiau creu cyfres oedd yn annog plant I ddiffodd y teledu a mynd allan I chwarae. O'n eisiau creu cyfres oedd yn dal ychydig bach o naws a hwyl ym mhynt yn dod i'n hun. Ges I magu yn Llandwrog mewn pentre bach lle oeddwn ni'n cael mynd allan I chwarae o fora gwynt ar nos, o dringo coed, o neud dryga a jyst bod yn ddreidus. Ac o'n i'n mynd yn fwy fwy ymwybodol fod plant dyddiau yma yn jyst ynghwm yn eu tabledu a eu teclynau cyfrifadurol, a chwarae gemma, felly, a ddim yn cael profiad go iawn o fyd natur a chwarae tu allan. A dwi'n meddwl bod hwnna yn rhan mor bwysig o ddod I nabod y byd a nabod nhw eu hunan a bod math o bethau. Ond hefyd nes I sylweddoli yna be o'n i'n mwynhau pan o'n i'n blentyn oedd llyfrau fel Pippi Hosan Hir neu stwff fel Chronicles of Narnia a Alice yng Ngwlad Hyd a felly. A wedyn pan o'n i'n trio meddwl yn ôl dros be oedd yn neud yr llyfrau yna, be oedd yn gyffredin yn y llyfrau yna, o'n i'n sylweddoli bod nhw I gyd am blant lle oedd yr rhieni ddim yn bresennol. Felly, a dwi'n meddwl na fantasy pob plentyn ydy medru cael byd heb rieni, lle dos o ddim rheola, lle fedrwn nhw'n gwneud bynnag fyd maen nhw isio. Dyna lle ddoth y pwera hyd wedyn medru rhewi dy rieni, rhoi stop ar y rheola a stop ar yr cecri o bosib, fel bod plant yn gallu mynd allan a bod a rheoli ffawd y hynna'n mewn ffordd. Dwi'n cofio darllen y llyfr pan maen nhw'n fach a wrth gwrs mae Deian Addoli yn llyfr Keith Roberts yn efeilliaid a maen nhw'n ddireidus a maen nhw'n mynd ar enturaethau. Ond dwi'n meddwl allan na ni sy'n wybodol mae'r cysylltiad yna. Dwi'n nicio'r enwa, felly o'n i'n nicio'r syniad o gadw'r enwa. Ond wrth gwrs oedd gen Deian Addoli Keith Roberts ddim superpowers. Mae wedi cael ymateb da iawn. Dwi'n meddwl, ie, dwi'n clywed straeon bod na blant yn chwarae rybyd I rew ar y biar yn yr ysgol a bod math o bethau. A da ni wedi cynnal sawl premier a falle sydd wedi bod yn sell-out. A da ni wedi creu crysa tŷ. Felly, oes, mae yna lot o ddiddordeb, mae yna lot o fans. A dyn da ni'n cael dipyn o blant yn anfon llythyrau at ni a lluniau dy yn aloli. Felly, mae hwnna'n beth braf I dderbyn adborth fel e, achos ti'n teimlo bod chdi'n cyfeithogi bod y plant rhywsut drwy'r gyfrwng yn Gymraeg, felly ie, mae'n dipyn o destun bylchder.